خراوا برنو خدبافن خقچلونو تو ربي هاود إن خن مال سفيدا يو خنا خبيتو تاتي إبادة في أتي ديني في أتي بكت دجيرتن بيتا chargii hogguu irra keeyse fudhatu jiraa fi fudhatutti hin jiru milekkata inni si garsiisuun beeyta. Ibnu Taymiyaa rahimahullahu kiyye gabrichi tokko toltuu dalagee irratti yooniif asara faana milekkata mi'aa raahaa gammachuu ملكة إبادة سني حقوس ما يو أركوبات إبادة نساسون إرنا قبدي هابيخو ركو قبدي هابيخو جيان أكان جي نمني تلتو تكدلغي ابن تيمية نكي نمني تلتو تكدلغي تلتو مدلغو جرو تنرتي حقو مسنبر إرار بهم باني odoo tijiru waan si ajaa'ibsiisu takka akkana odoo tijiru amma faana asara ibaadaa sanii yoo arkuu baate fa'alam anna amalaka madkhul beekii dalagaan ta'e sun isiitu rakkoo qaba malee farrabbu shakuur rabbiin toltuu takka kudhaniin galchaadha جزاء فانا مئة إبادات تي أدو دلائدو أدو تجرتو أممان تنا أركوبات تتانان دلغات تراهي مالي ربي خيت الراهي متيجي رغاساتي مال جتشو رهي كان كنا إبادة يو خوججرات تتاتي نغاية ولك أباتان تاتي أدو ما أمما غزيت تسين تخانا ملكة وان إسيس الرد ليدي أما بودن بارين حكومة والإيغل تنسل أك ابن تيميان جو كان أبر درست جزاء ابن القيم كيو إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم جتشو كلام ربي خينيا خنجي بيا آخرا قفتهن سهيني جي بيا سدين تو دبين تو نجرتي ربي نكجي ورم ملكي دا والله كانني خيس جرنجي ورم ببدون والله جحيم كيس جرنيجي أكجي وري بديد لغي چنكي خيس جرني أكسيس دياتو خاما وري تلتو دلغي كانني خيس جرني جتشو خنا آخرا قفن سهنجي بيا سدين تو دبين تنمايا خكنا يوخون كان درست جزاء ابن القيم الدواء والدواء خطابة خناقب هاي أكيد نمني تلتو دلقي كانني خيس الجرا ورين ملكي على قرآني إذا السماء فطرت قرآن خنا كلام ربي خينياتي نبينك إن الأبرار ورين ملكي لفي نعيم كانني خيس الجراني لامي في لامتم توكيد وان همم الجرو خناتي والله كانني خيس الجراني هيابو كانني خيس الجراني خنا جتش ابن القيم أما هنا كانني خيس الجراني ربين جو خنا أتي جنة آخرة قفن سهيني تناني مولو فيغا أكم بيالا چوتو يا الله ودون أغر ربنا نجيسي مساكين الدنيا جيجان تكو عالمني ودوك أناني وان تاتيهن أركن أمان جي مسكيني ودوك أنانين أركن دومي جي شيخ أينيو بانتا جنين نمني مئة إبادة مئة بيكم ربي بيكودا مئة دين كنا دسي دين كنا هندك كبين يا مسكين بر مسكين دسون كنا هي مساكين أهل الدنيا جيجيو رحمه الله لقاساتي أما ابن تيمية نكي يومس إن في الدنيا جنة من لم يدخلها دنيا تنخيس جنة تاجرة نمني جنة دنيا هنركن جنة آخران أركو قبل دبيتنا كانوا تايف كيس جي
أكيد تتيسيتما دنيا خيسة جنة جرا نمني جنة دنيا نركن جنة آخران سينو حقك أكم مالك مئة إبادة أقادين كنا دسي إني دسي قد هيبو غاري دلقون قبط أثرقا فانا بر چارجي فرطه مجرني بر چارجي فرطو جرتو فرطو بيتو مجرني لكا دبين أكنا إيه كنا أهلا هي موضوع بريد ربي مرتبو أكينجي إبادان آداء إستي كنا قبدي جنو لمان جتاتيف كيستي أبوغا أكنا تاتو صلاة صومنا قراتي قراناتي ونمان غاري جانغوتون راحة قلبيتي في قمتشو قلبيتي وتيسير الأمور أمر سلافو ألم نشرح لك صدرك الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب كنلا ورّي ربي تيمنا قلب إنساني ذكري ربي ذكجتي دغيا ألا بذكر الله تطمئن القلوب ذكر أسيغ قرآن جتشوت الراجع جاء ابن القيم رحمه الله هيا أما أسرد ديبتيتي أتي قمتشو الدنيا دا إبادة ربي غيثت يركون ملكة قلب تيتي في إبادة والركوتي شارجين فرطو جرتيجو إرجريجو ها أكسما ماس حديثة تقوتي من ساعته من سرته حسنته وساعته سيئته لا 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 نمني تولتون سا إسا قمتشيفته خامتون سا إسا ياجفته سن إيمان الرأي حديثني حسن رقاني تايجو حسن يجو جامع العلوم والحكم إسا رجل حديثة خنان حسن ينين أكاميغان علامة أتي فيا قباتو دا قلبي تيتي فيا قباتو ديني وججراتو تولتون دلايد سيغمچيسو تاك ناسي مغامي دوغونغوري دلايد سياچيسو خل قلبي رسي دفيسي الفاتي همتو وانمني رسي أركو جبتي الحياء من الإيمان ولقلجتها تولتو وانغمچو سي خيسا فيدي وتطمئن قلوبهم خنا ولفدها ميزانا غوتيتما أتمانو إفبرو ديم تغامنا من فيكم مال خجو ملكتا فيق أبدا فيق أبدو إبادة في أتي وجه جرتا وجن جرتو إبادة جزية سينتي غمتشو إبادة يو غرتي چارجين تي فرطو جرتي هركسو جر يونيف دوغونغور سرتي ألفاتو باتي سجتشيسو باتي أتي لال إرنا أو إلا أكوبا جلا قبدا ملكتا لا لما فكين يوان كان رئيدا مسيمو يو ذكري جلا قباتي قرآن جلا قباتي أسديبتي توبتي يو جراتي هقوسي دعائي دافي ربي دبتو خنافي أتو هقوس ولك ديهاتن چارجين تفرطو جرتي يجو يو تندور الدفقون جراتي رب ما كان خدته في أبدته في إرادبته في أكسكس وان أقومسو وان توتا جوخنا وحشا جنين أمناء وان جوتو سي في إبادة التجر ملكة دغونغورا أسطورة دلغمي قراتا دابيخا بيكت لابراتوري دا قراتا دابيخا هقوني في ربي أبدته في سي في ديني في إبادة الدو أخمتي أمناء وان جانغا أفانا داداتي أكنا نو تنا تكسب بيخاني كتابني وحشا جاني خانقرتا هيه هقو سمال تجرا إبادة رافقاتي أو دغونغورا بيرو دلايدي أو سيفي ربي دولو لاجرا ويجريجو ملكتا الداء والدواء ابن القيم كما لال عادتي صلاة جزية صلاة ركع لما فادورا صلاة تجرا سنة بودا صلاة واجبة هقو اتسنتو أكا إفرقت سجاجة صلاة سنة درو خيسوغان سجاجة غوتي إرد أبتها سجاجة وغانجو خانا سبب ستة أمناو في
dirq in salata if barsiisuu fi nama halala wali asarkisuufaa jira mire bar salata kana keessa alarraahi salata keessatti dhor kitaabar bakka dhaabbattu irraa qaanfattee imaana qabda hanga si kennatti isummaan sunuu shoorarkaan sun bar maasiyaa wayii jala jira if garte qaatuu fatina biyya asi akkasin taane akkuma Allahu akbar jeen seenu rakaan lamaan duraa sun sijaajaadha jaamtii hogguu waajiba seenu qaamaa qalbiin akka as jiru guuttate chaarjiin sirri fudhatee jira itti dhiise yattamoggas Allahu akbar hoggaju maanaan isaatii fi inni wajjuma jiran bo sababni isaa akkanaa soomanni odoon dhufne toobadhaa wanni janiif akka chaarjiin ta'e fudhattuufi akka nagaya taatuufi yookaan laalakkaan siinjuu fakkeenya tokko godhan ulamaan igaasatul laafaan ibnul qayyim katabe kitaaba kanarra jira fakkeenya wayiitiin himuu deema bakka tanan na caqasi akki gootu dhukkuba qaamaa qalbii kana wal cinaa dalagu jiraa fi dalagutti hin jiruudha kareefu kanaaf ati haasoynu sun wal cinaa mana qoricha baadiyyaadhaa dhukkubsataa gisee geessan dura dhukkubatti himan dhukkuba eega beeytee booda al-istifraa keeysa kana qushaasha lollahu keeysa dhiixaqa lamaji inni sadaffaa nyaata madaalaa qaama magarsutti kennu sadeen kana warra tasiilji atibbaa hoggaa jedhan amma gabaabduu dubbii kaduraa dilii haasawa sanirraa maymaa isaa beekinni maymaa isaa beeki laal maymaa isa san siimu dhukkuba qaama kana baanna qaama namaa kanamma dhukkuba dawaa dhukkuba baasu lollawuree fennu san kaa hoggaa dhayxee meeshaadhaan laalte bakka inni dhukkuba beeyta taakka dura dhukkuba laalaami dhukkuba taakka dhukkuba kana dawaa isa baasutti godha lama kasadaffaa nyaata madaalaa dhukkuba kana ittisu ka qaama kana magarsu fayyadamii jaan inni afraffaa wantoota dawaa kana faalleessu eeggadhu jaan kanan nyaatin kanan dhugin jeniin هاي خنا ختمنا تشخيني لالان المرض والاستفراغ الغذاء وما يقويه هاي أفوري لكاية جرامي ما خنا فونيتي ما يسخنا خيني خريفو تسديبين نافي اتخاما ويقرأ تجرار قرأ تعداتوي هكو خنا تسديبي تكيبوتو ديلي توبة إبادة وان إبادة إرسو إيكتو أفوري كنبوتا دلين توني سمي نياتيني ديدانو دلين هي كان دليدا كامرتي هي كان دليدا سمي إيكتو دا نركوب ستا ركوب إيكتو دا دلي إيكتان ركوب إيكتو تاك نانوي دكوب ساتي حاكم دكا حاكم ني دوا خنا في الاستفراغ لولو قاما وان كيس جرو وان دكوب باسوسنين التوبة والاستغفار جنين لما نيمي وين ياركا سياركا بدي لما نيمي دكوب ايغدو دان ديلي ايغدو دجلا كتابتا نمني دكوب ساتي حاكم دوا كا دوا لكنسا توبدو استفراغ خنان خنين لكم سوجنين وكوبا باسا هايا استفراغ انجي قاملو لون جيريفو هاي لما غوني مما وكوبا بين ديلي وكوبا خناس لولاني مغا خنين لكم سنه توبا لمامي اما مالتو نافي وان قام مغرسو نياتا مدالا هوغا جنة اطاعه عباده ربي دلغو إبادات نماز أكا قاما قلبين جبيسيتو والجالا نيانينيس والجالا نياتا كان أكا قامني خيكي بالي والجالا إبادات أكا قلبين تي أكام بينا جرتو والجالتي سديمي وان إباداتنا كيبالا ما دوركو إيغتا
yoo qabbanti si jiraatte waan jiidha qabaa balgama janiini ni eeggatta. Yoo oowwisi jiraatte safraawii janiini maqaa dhukkubaatiif eeggadhu. Safraawii janiini waan oowwaa ni eeggatta. Qabbanaa nyaatta. Wal qixxeessa. Afaan ijoollee zaban ammaatti baalaansii dhamoo maal jedhan wal qixxeessa yoo addil ta'adii anammaan kanaan beekama. Wal qixxeessa yoo qabbanti si jiraatte oowwaadha nyaatta. Oowwaa yoo oowwisi jiraate dhukkubne jechuudha. Xabiyaan oowwitoo taate qabbanooytu nyaata wal qixxeessaa jechuudha. Kun haqaamaati. Haqalbitti hoggaa deebine hoo waan ibaadaa tana balleessu naa arki shirki kun duraanuu jammarasaatti beekte lallallal kana waan ibaadaa isaa tana laaffisu qalbiin biraa bobbahuu qabi. Eega ibaadaa dalage masjidaa bahee saahibban akka malee soomana keessas ibaadaa godhee soomana booda du'aa'ii balleessu qabi. Kana hunda dhabama rabbi si haa godhu jaanammumaan tana bara. Waan laffaatii tiyyata soomana booda bilaash godhuu ta'u lallallal bilaash godhuu ta'u rabbi dhabama haa godhu yoo inni nuuf haxina obboleessu akkana gootu. Murannoo akkasiitii wajjin akkasiisan irraan deebi'a gama himaa isa kana. Dhukkuba jalatti maali dilii akkuma dhukkubni qaama godhu namni dhukkubsataan aadaa isa nin fassara qaama. Namni dhukkubsataan aadaa isatti akka nama humna qabu nyaata fudhatu hin danda'u. Namni dilii dalagee jalaa qabu quraana qara'uus hin danda'u. Rabbi kadhatuu hin danda'u. Rabbi irratti hirkatuu hin danda'u. Ni dhukkuba haa. Hai, mai isa jirame hasa egere funa fi ati barara ni ma rabbi jira. Hasa khanan naf ni ma rabbi ti kaya da rabbi akebulu. Hayye. Lal fute namticha dhukkubsataa ciisu laalteeti namticha ibadaa godhi janii gorsi darare laaltaati gamanatti. Namtichi dilee dalage toobadhu janii gaarii dalagi jannata seenta ni milkooyta minammin waan gaarii ta'e waan rabbiin jaalataa waan isa milkeessu fidaniiti magaala gaabaatii tana beekta kheyriidha fidanii nyaqira godhan boo rabbi fidee baga fidee baga inni kana dhufeeti abobboleessoo guyyaan akkana halkan akkana gizee takka akkana isa sanis rabbumaa itti qaddare ni dhukkubaa ji'ee duruu qaraate haatimma. Namtichi sun ni dhukkubaa akkasii walwaalatu jira gartee haa ka dhukkubsatu hagamana bitaa keenyatan sani as deebita ni dhukkuba gaamma isa asiiti aanan fidan dhadhaa fidaniiti foon fidaniiti waan adda addaa nyaata madaalaa waan adda addaa fidanii kaaniiti bal'ina bashaqii niimaa rabbii irraa waa lallaalii janiin fidanii isa ni dhukkuba rabbii haafii yaabbaafi dhageessa ni dhukkuba aboo. Khanas na rafuda jen khanas na rafuda bishan dhugeeti ni dhukkuba maareeti tijire jen rabbi haa afu of keessa ji hibo amma way baru yaana raahan dhukkubsataadha waan ati feetu kana nama dhiisi juuni waan ati feeten sanqa bara ati fayya qabdaafi nama dhiisi isaan irraa dhiisaa jeen isa bire jazaa qaba kabajamaa. Ni dhukkubaa ji'ee qaban. Hoggaa diini as deebina. Akka rabbiin fedhu tahaa. Akkana tahaa. Akkanan tahinaa. Akkana tahaa. Akkana tahaa. Akka kana. Wallahi haqiiqaa beekadhu isa biratti. Ni dadhabe boo. Maali sababni isaa? Ni dhukkuba gaa. Amma maymaayisee haasawa reefu akkasii galu. Arrakka khiyyatti hogguun haasawu ansilaayaa nama fatina ati na taate kinsinju wallaahi ni taata yaada khiyya kuni rabbi haa qeebalu hanga guyyaa ibaadaa fi ati wal agartan beeytutti nama ibaadaa fi inni wal dhibe waan inni ta'e akka hanga beeytutti waan ibaadaa jibbeef waan ibaadaa jaalateef hanga beeytutti waadiin rabbii rakkoo qabaatee miti rakkoo beeyni hanga jettutti arraahumatti dadhabee maal ennaan abo waa ibaadaa rakkoo qabaateeti mee beekee hanga jettutti yaa faxina haakima hanga taatee akkamtuttiin fedha haawasila irraan sii deebi'a dubbii tana dhukkubsataa zaahiraa hagarru kana nyaataa dhugaatitti humnan qabu ni dhukkubaa tahee godhi
Aha, meeshaa dalaydu dalagaa dhaabe ma'anaan dhukkuba jechuu kanaa beekadhu qorattoota atibbaa mana dhaabbata fayyaa. Hayyee as dhufteeti qorataa qalbiiti ati diini haayi nama nafii qabu islaama. Namtichi wanni ibaadarraa mirqaana dhabeef ibaadaareefu dalagee sirriitti dalagini takka. Oo dilii jala jira takka. Oo rabbiif jechan godhini takka. Illaa janiin dhukkuba maqaan isaa. Kanaa jala jira. Kanuma sii galte. Qorannu akkasi beeyta. Raahaan namticha kanaa ibaadaa tana dhiisu. Meehoo. Warri reefu ibaadaa keessa raahaa godhan jennee dhageenye hubadhu gaa hin dogongoriin. Namni ibaadaa godhee raahaa isiin harkin isumaatu ibaadaa san hin dalagini malee karaa sirriitiin rabbiin shakuuri jee ibnu teemiyaa jee jalqabarra kan hin reefu himennaa deebi. Inna labraara lafii na'iim warreen milkiidha wallaahi kananii keessa jiranii rabbiin juu kana biyya addunyaa akhiraa barzakh qabri jechuu. Achi biyya sadeenittuu dubbiin kananii keessa jira lafii na'iimiin quraanaa kun biyya sadeenittuu numa jira ibnul qayyim addaa'u waddawaan rajji reefu ji'usan hin irraanfatin. Kottu gaa dhukkuba qaamaatii fi qalbii wal cinaa keenyeen meeqa geenye ni dhukkuba nyaataa dhugaatii hin danda'u. Diliidha dalagee ibaadan mirqaanan qabu akkatti wal cinaa keenyee biraayaan akka nuu galu. Tokko kunni tokko beekan. Haa darajaatti aantu dabarra kana. Eega dhukkubsataa haaqima geessanii. Haaqimaan kutaan kaan. Keenya qalbii kana maal goona? Kotto hubadhu. Haqa rabbii. Haqa namaa. Hunda qorqoti. Tokko tokkoon shuruuxa tawbaa guuti. Al-istifraaq. Wasaqa keessa jiru lollahuu janiin dhiqanii baasu. Bakkatti. Shukran lillah. Summiidha tufi jechuu bariikaan isaa. Tawbaa fi istighfaaraatu dhukkuba baasuu ja'amaa. Mana haakimatti dhukkubsataaf hinin liqimsuu ja'amaa. Dhaqeeti gubee baasa waan san inni. Haaya. Amma hogguu warra qalbii bira dhufne atibbaa ulamaa bira gizee dhufne diini kitaaba rabbii furqaan keenya bira gizee dhufne tawbatuu jennaan dhiqee baasa. Haaya. Lama sadarkaa lama finne beeki. Dhukkubsataa qaamaa kana odoo oofnu rakkoo isaatiis himaa. Ka qalbiitis akkana ta'a jennee rakkoo isaatiis himaa. Dawaa isaatis cinaadhaan. Amma bakka tawbaa geenye bakka hiniin liqimsuu geenye qaamaan. Qalbiin tawbaa bira geenye. Akka tawbaan dalaydu dhugaan godhu. Hiniin nin fayyaa yoo rabbi naa dabarsee dhugaadhaan liqimsuu. Kana gaafatu fi wal cina jirraa baramma. Haaya. Eega hiniin liqimsee eega tawbate jechuu beekan. Eega tawbate namtichi kun duriif miidhamee jira nyaata madaalaa ajajatu qaba nyaatu qaba. Nyaata madaalaa. Tawbatteemi ibaadaa hoddalagi. Ibaadaa dalaguu keetiin nyaata madaalaa nyaatuu jennaan. Qaama magarsa. Humna si godhaadha. Jadiida fayyaa si godhaadha. Nashaata. Warra masjidaa salaatee deemu salaata dhugaa. Nashaataan isaa gala deemuu garta. Adda maal jeniini bishingaa nyaata waan jiraa guutuu fidee nyak hoggaa itti godhe kanuma dhukkaa'e kana manatti itti galanii bara. Mee maarreen akka hin naafatu. Kasoomanni guyyaadhaa akkanaa. Amma kanaan akka yeroon finne hawaaddanuu bahu keenya irratti dachaanaa koottu. Maal goota gaamma? Hiniin liqimsee. Eega hiniin liqimsee qaama isaa kaas dura miidhame san kaa sababa dhukkubaatiin kaaboo. Qaama isaa kaas dura miidhame san sababa dhukkubaatiin. Haa rakkoo ifaati afwan.